Hello, maayong kabuntag sa inyong mga ka-idol. Adi pala ako didi sa Dorilco, nagbabayad ako hin kuryente. Didi ha Abuyog, Leyte, hin diri po Javier. Ayan po, dida ako nagbabayad ng kuryente. At adi na naman an akon konduktor, tawa-tawa na siya. Sama na naman an akon konduktor. At dito lang kita, maglingkod-lingkod lang kita. At titingnan ko an akin bill sa baraydan ng kuryente, kung pira an akon baraydan. At kikitaon ko didi ha hatag ng ira papel, ha, adi man, 547 na akon baraydan, mga ka-idol. Ayan. Adi ak didi naglilingkuron la, kay na la, kay gamay la pila, mga ka-idol. Diri man damo. Salamat kita, kay di kita malangan. Adi pa rin kita, mga ka-idol. Tingnan, duwa la hira, mga ka-idol. Sana all. Tapos may-ada duwa, min-abot, mga ka-idol. Mag-ula sira. Aton, mga ka-idol, duwa iton hira. Duwa la iton sira, mga ka-idol. Niyan, may napapansin ako, mga ka-idol. May-ada pala didi camera, mga ka-idol. CCTV. Ayan, no, ka-idol. O, pakita. Adto man. Man, sa igbaw. Ang mga CCTV, mga ka-idol. Kaya magpuroko la kita, mag-behave kita, mga ka-idol, sa lingkuranan naton. Kay bangin kita mapriso. Ay naton igbarayad kung makasagi kita. Bangin kita makatamak og kamatis. Adi na naman akon konduktor, nagkalablab-lablab na naman akon konduktor.